بسم الله الرحمن الرحيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Súratut Tauba, 112 nombor ayat. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala yar agottún agor ayator mazé formaiyaré aiccé, Allaye hoódde, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. Hámaká Allah subhanahu wa taala kini loiyé, muúmen ókkolottún hítarar nofsó adde maloré kini loiyé. Kiyór mukabalar mazé? Allaye بأن لهم الجنة, hítararé Allaye jonnot dibo buli hoi. E jonnotor mukabalar mazé tarár nofsó ókkol, nofsó adde maloré, muúmen ókkolor nofsó adde maloré kini loiyé jonnot dibo buli hoi, jonnotor mukabalar mazé. Tóile tará ki goríbo de? يقاتلون في سبيل الله, Allar rastar mazé kital goríbo, e Qurán ibálla, Allar din ibálla. Tará Allar rastar mazé kital goríbo, فيقتلون, tará kotol goríbo, ويقتلون, ar tará kotol háibo. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. Yián sácca wada, yián Tourator mazé gorá giyé, hók wada yián Tourator mazé gorá giyé, ar Injilor mazé gorá giyé, ar Quránor mazé yó e sácca wada, hók wada yián gorá giyé. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. Ze Allar ahad yiánoré fura goijjé, ze Allar ahad yiánoré fura goríbo, Allaye hoódde, فاستبشروا, tuáñra bocárot hásil goró. Hon bocárot? Tuáñra bocárot hásil goró, zekkán tuáñra mubayaat goijjó, besa kina goijjó, yiánor tuáñra ki goró, bocárot hásil goró, kúcir hóbor. وذلك هو الفوز العظيم. Yián bicí dhoóñr kamiyabi. Honnán? Allah subhanahu wa taala muúmen ókkolottún hítarar nofsó adde maloré kini loiyé jonnotor mukabalar mazé taráre jonnot dibo buli hoi. Hítara zodi Allar rastar mazé, zitara Allar rastar mazé kital goríbo, hítara kotol goríbo ar kotol háibo. Allaye hoódde yián sácca wada, hók wada, Tourator mazé, Injilor mazé, ar Quránor mazé gorá giyé. Ze Allar ahad yiánoré fura goríbo, ó manúic ókkol, ze Allar ahad yiánoré fura goríbo, tuáñra bocárot hásil goró. Tuáñra ze ekkán mubayaa goijjó, besa kina goijjó, mal adde nofsó loi, ze ekkán besa kina goijjó, jonnotor mukabalar mazé jonnot híanor bocárot hásil goró. Yián óiye de bicí dhoóñr kamiyabi. Ehón Allah subhanahu wa taala ki formar? التائبون. Manúic ín honnín? Touba goróiya ar ebadot goróiya ar hamdó goróiya ar ruza rakóiya ar rukú goróiya ar sójida goróiya ar marúfor hókum goróiya ar munkarottún rukóiya. والحافظون لحدود الله, ar Allar hudud ókkolóre hefazot goróiya, Allar hudud ókkolóre hefazot goróiya mani Allah subhanahu wa ta'ala, Allaye ze Qur'anor mazé Allar hudud, hódbondi kaim goijjé, iínoré hefazot gorér, iínoré hefazot goróiya. Allaye hoódde, "وبشر المؤمنين", e mumin iínoré bocárot do. Mumin iínoré bocárot do. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. ما كان للنبي, Allaye hoódde, ما كان للنبي والذين آمنوا, nobilla honó hálotor mazé jaiz nái, ar mumin ókkolólla yó honó hálotor mazé jaiz nái. أن يستغفروا للمشركين, mucrik ókkolólla Allar hañsé maf soón. Mucrik ókkolólla Allar hañsé maf soónnan nobilla yó jaiz nái, ar mumin ókkolólla yó honó hálotor mazé jaiz nái. ولو كانوا أولي قربى, zodiyó hítarar mumin ókkolór kerabotdar ódde óileyó, zodiyó hítarar bái óileyó, hítarar baf ódde óileyó. من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Zahér ónor baade, iín hoóñtte zahér ónor baade, boyan ónor baade, wadeh ónor baade, manúic híba jahannomi de híyan. Zodiyó hítarar baf mumin ókkolór baf ódde óileyó, hé baf híba jahannomi de yián wadeh ónor baade, zahér ónor baade, tóile e jahannomi baf híballa Allar hañsé maf soónnan yián honó hálotor mazé nobilla yó jaiz nái, ar mumin ókkolólla yó jaiz nái. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala ekkán kanun Allaye batai diyé, hoói diyé. Ehón hoói donor baade Allaye hoódde, Allaye ekkán sualor juab der keén? Tóile de Ibrahime zodi nizor baf zibá mucrik, Allaye hoódde nizor baf híba mucrik, mucrik de híyan wazeh óigiyé goi, jahannomi de híyan wazeh óigiyé goi, héndilla wazeh ónor baade hé jahannomi híballa Allar hañsé maf soónnan yián honó hálotor mazé nobilla yó jaiz nái, mumin ókkolólla yó jaiz nái. Tóile sual ki? Ibrahime nizor bafolla dua goijjé. Tóile nizor bafolla Ibrahime de dua goijjé. Héndilla ekkán sual aiyér. Allaye e sual yiánor juab dedde ki, وما كان استغفار إبراهيم لأبيه. Ze ekkán Ibrahime nizor bafolla istigfar goijjé, Allar hañsé maf saiyé, yián إلا عن موعدة وعدها إياه. Yián ekkán hás goríyaré wadar benar uore. Ibrahime nizor bafolla ze ekkán Allar hañsé maf saibó buli hoiyaré wada goijjé, hás goríyaré e wada yiánor benar uore dua goijjé de. فلما تبين له أنه عدو لله, zettót mazé Ibrahimolla wazeh óigiyé goi, zahér bahér wazeh óigiyé goi, أنه عدو لله, Ibrahimor baf híba Allar ducmon de yián, yián wazeh óigiyé goi, تبرأ منه, tóile Ibrahim nizor bafottún bori, bori óigiyé goi, yáni alok óigiyé goi. Tóile Allaye hoódde, "إن إبراهيم لأواه حليم." Yakinan Ibrahim ibá Allar mikká rujú óiya, mutawajju óiya, ar Allar mikká júkoiya, ar híba de asé bicí bordac goróiya, halim. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. Allaye hoódde honó hálotor mazé eén honó uggúa koumoré Allaye gumrá nogoré. Allaye honó hálotor mazé honó uggúa koumoré Allaye gumrá nogoríbou, بعد إذ هداهم, hédayet gorónor baade. Allaye koum híbaré hédayet gorónor baade Allaye honó hálotor mazé gumrá nogoré, حتى يبين لهم ما يتقون, yahá tok ke hítararé boyan gorí de diye foijjonto, hítarattún hon hon cizottún tokwa gorá foribóu, hon hon cizottún hítara basi tákibou, yián hítararé wazeh gorí de foijjonto, boyan gorí de foijjonto, Allaye hédayet gorónor baade honó koumoré gumrá nogoré. إن الله بكل شيء عليم. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala hár cizor elóm wala, hár ekkánor elóm, hár ekkán cizor elóm Allah subhanahu wa ta'ala híbattún asé. إن الله له ملك السماوات والأرض. Allaye hoódde yakinan Allah subhanahu wa ta'ala híballa asman ókkolor badcáhat, asman ókkolor hókumot, ملك السماوات, ar zominor hókumot, asman ókkolor hókumot ó híbar, asman ókkolor mazé yó híbar hókumot soledde, ar zominor mazé yó Allah híbar hókumot soledde. يحيي ويميت. Allah híbaye zinda goré de, Allah híbaye mare de. Tóile zominor mazé yó, asman ókkolor mazé yó Allah híbar hókumot soledde. Tóile zominor mazé yó Allah híbar hókumot, Allah híbaye e Kuran ibá diyaré añárar uore, nizor bondar uore hókumot gorédde. Zominor mazé Allaye Kuran ibá diyaré nizor bondar uore hókumot gorédde, Allah híbaye يحيي, híbaye zinda goré de, ويميت, híbaye mare de. Allah híba baade ar honikka asé né? Ham yián goróiya, zinda goróiya edde moot doiya. Allah híba baade ar honikka nái. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Aró ki hoódde Allaye? Tuáñralla Allah híba baade honókiyóre tuáñra woli yó nofaiba, ar honókiyóre tuáñra modotgar, nosurot goróiya, modot goróiya yó nofaiba. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم. Allaye hoódde, لقد تاب الله. Allah subhanahu wa ta'ala yakinan Allaye mutuwajju óiye, على النبي, nobir uore, والمهاجرين والأنصار, ar muhajirin ókkolor uore, ansaror uore. Allah subhanahu wa ta'ala nobir uore, muhajirin ókkolor uore, ansaror uore mutuwajju óiye. الذين اتبعوه, ze muhajirin edde ansar ókkol nobir etteba goijje, الذين اتبعوه, nobir etteba goijje. Hoótte, في ساعة العسرة من بعد ما كاد. Allaye hoódde ساعة العسرة, ساعة العسرة mani bicí muckil góñrir mazé, bicí ekkán muckil thaimor mazé ze muhajirin ókkole, ze ansar ókkole nobir etteba goijje. Tóile muckil wokto híyan ki? من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم. Hítarar bútottun uggúa forikor, uggúa jomaator kolob ki ói giyé goi? Theçá ói giyé goi. E kolob theçá ónor baade e muckil hálot híyanor mazé nobir etteba goijjé dé muhajirin adde ansar. Iínor uore Allah subhanahu wa ta'ala mutuwajju óiye. Tóile ثم تاب عليهم, fitin Allaye hítarar toubare kobul goijjé. إنه بهم رءوف رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala híba hítarare bicí cófokot goróiya ar bicí ador goróiya. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت، حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا. Ar tinnúa maincór uore, ze tinnúa manúic, ze tará zongor mazé no niyoliyaré fissá tágiyé goi. E tinnúa maincór uore, حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. Yahá tok ke e tinnúa maincór uore zomin ki ói giyé goi? Tong ói giyé goi. Zomin hítarallá faragot ónor baujudiyó, kucada ónor baujudiyó, hítarar uore zomin tong ói giyé goi. وضاقت عليهم أنفسهم, hítarar nofs ódda hítarar uore tong ói giyé goi. وظنوا, hé wokto híyanor mazé tará guman goijjé dé ki, أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Ehón Allar híyan mazé baade, Allar mikká baade fana loibolla honó mikká zaga nái. Allar híyan mazé, Allar híyan mazé baade ar honó mikká fana loibolla zaga nái. ثم تاب, yián tará guman gorí felaiyé. ثم تاب عليهم ليتوبوا. Fitin Allah subhanahu wa ta'ala hítarar uore mutuwajju óiye, taake hítara touba goríbolla, ليتوبوا. Tará, taake manúic híine touba goríbolla. إن الله هو التواب الرحيم. Yakinan Allah subhanahu wa ta'ala híba toubare kobul goróiya, ar híba bicí ador goróiya. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala formadde ki, ó mumin ókkol, ó mumin ókkol, tuáñra Allalla tokwa ektiyar goró, ar وكونوا مع الصادقين, ar tuáñra ói zogói sadekin ókkolor fúañti. Sadekin ókkolor fúañti ói zogói. Ze manúic ókkole Allar kitab ibáre, Allar ayat iínore ki gorér? Tosdik gorér, biccác gorí loiyé, Allar hotá maniyaré solér, e sadekin, sadekin itarar fúañti ói zogói. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطئون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Allaye hoódde, ما كان لأهل المدينة. Modinabaci ókkolólla honó hálotor mazé jaiz nái. ومن حولهم من الأعراب. Ar ziín gangwala, gangwala ókkolór bútottun, Arabi ókkolór bútottun, ziín erdegíror mazé asé, erdegíror mazé asé, atrafor mazé asé, itarálla yó jaiz nái de ki, hon hotán jaiz nái de, أن يتخلفوا عن رسول الله. Allar Rosúlor fissá tái zongói, jongor mazé no niyoli Allar Rosúlor fissá tái zongói, yián honó hálotor mazé itarálla jaiz nái. ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه. Ar hítara nizor nofsóttin aró, Allar nobirttin aró, Allar nobir nofsóttin aró, hítara nizor nofsóre torji no dibó. Allaye hoódde yián kiyólla, ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب. Yián wajá óiye de, hítarar hañsé honó tiráicca no foóñsibó, yaáni zettór mazé Allar rastar mazé niyolilé, honó moidan tai goillé tóile manúic piyasa ói zagói, tiráicca ói zagói. E zekkán piyasa ó, tiráicca ó, endilla tiráicca no foóñsibó, piyasa no óibo, no foóñsibó. ولا نصب, ar honó tokolif no foóñsibó. ولا مخمصة في سبيل الله, ar Allar rastar mazé búka no óibo. ولا يطئون موطئا يغيظ الكفار, ar héçe kafer eén honó moidanoré tai no goríbo, ze moidanoré tai gorónor dara kafer ókkolóre guccá dila. ولا ينالون من عدو نيلا, ar eén honó ducmon ókkolór torfottún honó kessú no foóñsibó, honó kessú no foóñsa mani honó toklif, honó iza rosani no foóñsibó. إلا كتب لهم به عمل صالح. Illa hítaralla iínor mazé ki lekí diya zaibó? Amole saleh lekí diya zaibó. Yaáni Allar rastar mazé niyillé, héçe piyasa óiye, tiráicca óiye, yiánor mazé yó amole saleh lekí diya zaibó. Héndilla hítarattún honó toklif foóñicce, yiánor mazé yó amole saleh lekí diya zaibó. Héndilla Allar rastar mazé búk laiggé, búkkor hálotor mazé óiye, yiánor mazé yó amole saleh lekí diya zaibó. Ar eén honókkan moidan, ze moidannán tai goijjé dé, moidan tai gorónor dara kafer ókkolóre guccá dila, yiánor mazé yó Allaye hítaralla amole saleh lekí dibó. Ar ducmon ókkolór torfottún tokolif, iza rosani, endilla hodún cis ítararé foóñsaiye, muúmen ókkolóre, tóile yiánor mazé yó Allaye hítaralla إلا كتب لهم به عمل صالح. Illa e manúic iínolla, e muúmen iínolla, hítaralla ki lekí diya zaibó? Amolnamar mazé amole saleh lekí diya zaibó. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Yakinan Allah subhanahu wa ta'ala muhsinin ókkolór ajororé zayya no goríbo, bekar gorí no felaibó honó hálotor mazé. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة. Ar hítara eén honó cúçottu cúço hóssa no goríbo, héndilla dhoóñrottu dhoóñr hóssa no goríbo. ولا يقطعون واديا. Ar eén honókkan wadi moidan tai no goríbo, eén honókkan wadi tai no goríbo. إلا كتب لهم, illa yiánor mazé ki gorí diya zaibó? Hítaralla amole saleh lekí diya zaibó. ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. Taáke Allaye hítararé joza dibolla, joza dibolla, bála bodola dibolla, tin, ziín tará bála bála amol ókkol goijjíl, iínor bála taráre joza dibolla. وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala ekkán Allaye ki gorér? Amor ekkán hókum boyan gorér. Zettór mazé jongor elan gora giyé, tóile muúmen ókkol, héttor mazé muúmen ókkol beggúlune jong híyanor mazé niyoli zargói. Tóile Allaye hoódde e hálot yíanor mazé Allaye hoódde ki, وما كان المؤمنون لينفروا كافة. Muúmen ókkolólla sáñzawar noó de ki, ekkuare beggúlun niyoli zongói. Kamel mukammal babe beggúlun jongor mazé niyoli zongói, yián hítarallá sáñzawar noó. Yián ki noó? Tóile Allaye ehón hoódde ki, فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة. Nokellá óilo hítarar bútottún uggúa nafar, hár firkattún, hár uggúa jamaátottún uggúa, uggúa cúñço jamaát híba, uggúa taifa, zibáye ki goríbo de, ليتفقهوا في الدين, dinor tafakkuh, dinor buzábuzi, dinor buzábuzi, Allar ayat ókkolor buzábuzi, endilla goróinna nokellá óilo, tarár bútottún uggúa dhoóñr firkar bútottún, dhoóñr jamaátor bútottún uggúa cúñço jamaát. Dhoóñr jamaátor bútottún uggúa cúñço jamaát, ibá nokellá óilo hítara, táke hítara Allar dinoré buzábuzi goróiya kellá noóilo. Tará ze kiyólla, táke hítara zettór mazé Allar dinor buz loibó, Allar dinor buzábuzi goríbo, buz loibó, ولينذروا قومهم, táke hítara nizor koumoré enzar di fare fán, dhor lagai fare fán, Allar ayator buz loi hítarar koumoré boyan gorí fare fán, bolak gorí fare fán, Allaye táke hítarar Allar hotá inor buz loi nizor koumoré enzar di fare fán, إذا رجعوا إليهم, zettór mazé hítara nizor koumor torof rujú ó, لعلهم يحذرون, táke hítarar koumo dhorai zagói fán. Tóile báiyain ókkol, iín hodún Allar ayator buz, Allar ayat, Allaye dá, Allar ayator ahkam ókkol Allaye dá asé añáráre zanai dir. Kiyá? Táke añára buzí loi fari fán, Allar hotá iínoré buzí loi nizor kolobor eslah gorí fari fán, nizor kolobor mazé ze ekkán nefak, cirikor biyaram asé, yíanoré dá asé eslah gorí fari fán, yíanoré táke yíanor dá asé nizor kolob ókkolor dá asé toskiya gorí fari fán. Allaye añáráre zanai didde. Tóile báiyain, hé hotálla Allar hotá iínoré buzí lon, yián óiye dé sobse bicí muhím, yián óiye dé bicí zoruri jinis. Táke buzí loi nizor kolobor mazé ziín nefak adde cirikor biyaram asé, iínor eslah gorí felai fari fán. Hétolla Allaye hoódde ki, قد أفلح، قد أفلح من زكاها. Ze Allar hotá iín loi, Allar ayat loi, Allar ayator buz loiyaré nizor kolobor dá asé toskiya goijjé, nizor kolobor eslah gorí felaiyé, nizor koloboré fak goijjé, tóile manúic íba ki? Kamiyab. وقد خاب من دساها. Ze nizor kolobor eslah nogorí, toskiya nogorí, Allar hotá, Allar ayator buz iínoré ki gorí felaiyé? Dosai felaiyé. Allaye hoódde manúic íba borbad. Manúic íba hálakotor mazé. Hé hotálla, ó báiyain ókkol, aijja háyate tákiti Allar hotá iínoré buzí loibolla kucíc goró. Háyat tákiti nizor háyat yíanoré kodor goró. Ó báiyain, añára háyat yián honó abodi no, abadul abad añára duniya yíanor mazé táki zai no fariyum. Moot aibó, Háyat furaibó. Ó báiyain, háyat tákite Allar hotá iínoré buzí lo, Allar hotá iínoré buzíyaré nizor kolobor eslah gorí loi félo. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, añára nizor kolobor eslah goríyaré Allar hotá iín koumor hañsé boyan goríbolla, bolak goríbolla, táke Allaye dase añáráre toufik douk, táke nizor koume yó Allar dase rozamondi hásil gorí fare fán, Allar hotá iín buzí loi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.